Mana dusenga tutabona n'izina rya Yesu Kristo. Amadayimoni yose amujyanye umwana w'umukobwa. Abakozi b'Imana barakenera gacayi déplacement nkubu basishikana. Banzushikane ndakwera. I don't want peace. I want problems always. Ikosa rito. Izo siri kuvako. My God. Demewe. Mambo. Pastor. Nikuti. Na manyama. Umeteleza. Kukarika muhugu diye he. Kukarika. Urumva. Waje kumwaga kipanga. Hey. Urumva. Oh, yavuye. Yo kumwaga ikibiri cyena. Ni wowe nawe ndetse ko munyamudi. Umva, ndabizi mugabo. Azurahenda abantu umwana wa mama. Rero iwe rabana na business zawe. Wanda guhanuye nk'umuja. We kugoreka bakazogufa. uri franchise N'ubuteye mwana wa mama. gusenga ariho mama agwahari afise umukobwa nyamu mama afise umukobwa urumva rero nyane wagwayo mukugane wagwayo ngiye kumusengera sinzi ibintu yambwiye ati pastor nkaribu muhira uzosengera kase guca kase abana tunashobora n'ukase akwera abafisa rero wowe ntugiharana nje ngaha umuntu nje kuraba ngaha wowe cyugenda ugakwapanya wenje ataza guhira haha bahabona wa kintu we turavuga we power we turavugana naha jese no kwihenda kwa rugo nuko odi ndagufrate kanyamuji Umbebuka. odi ndakusomera muri isa odi ni sawa neza nari naje rero yego amahoro wewe meze neza narinje umva nari nabanje guca kwa karaveri nagiye kumusengera nawene mudamu we waragwaye cyane aragwaye no kumusengera cyane burya nzoza ndakozako bimeze gute bamusenga kubera ko gusenga burya niho harimo agakizwa Urashize none. urakizwa ugaca mpwemu yera akumanukamo yego yoge ngwemize gute rero urumva nibwe jewe ndagusengera vre nayicuritse birashika tugomba dusome Mbega oya ntaco byose nico kimwe reka dusome muri ntuzenye urumva mbe umugabo wawe ni hari umugabo wawe si hari urumva erega burya wangiye kure ngaha mwemwe niyo wamanuka neza nkuko urabona hano wonye muri Nehemiya egera hirya gatoya kwicarane kubera jewe burya narasizwe amavuko Yesu ndi nk'aba pasiteri mubona hajyanye jewe ndasenga Yesu urabona rero muri Yesaya haranditswe ngo muzoze mutanga n'utwo dukimufise siko nk'urabona jewe ndi umukozi w'Imana haleluya haleluya je ndi umukozi w'Imana urabona mba naje abakozi b'Imana barakenera gacayi déplacement nkubu urasishikana banzushikane ndakwereke wala wewe amasengesho yawe yose hano tegereza gukunda tegereza gukunda mba ndiko ndasuzuma urumva rero
burya imigisha y'Imana we yakumanutse. Imigisha y'Imana kuriko abadayimoni bose ntubavize ngo umugabo wawe arakunda kuzara gukubita. Dissolve! Kera mweneda umva turimo turasenga tugasenga none ikarenda kubwira ujya kugira ngo mpemu izi wavuze ngo umugabo wawe yagiye kuma wibanda ku bintu by'umugabo wanje arahaburiye n'inzozi umugabo wawe burya nabonye umenga arafise ibintu by'amashetani byinshi burya nkishikamo nga naciye ndabibona ahubwo haguruka ndagusengere haguruka ndagusengere wumva nyene wumva jiwe yanda gusengere wavuze ko umugabo wawe yagiye imeneda aha ujya wewe wishime kuko uranditse mu gitabo c'Imana ubu nyene yashize kwaka diregiti sinzira rero ndagusengere Mana dusenga tutabona kiziye umwana w'umukobwa amadayimoni yose amuve mu mwana w'umukobwa yo tibotoparota n'izina rya Yesu urakoze Mana kuba umwana w'umukobwa mukuyemo amashetani reba wiwa mwana w'umukobwa n'izina rya Yesu ndakubona amashetani agusohokemo ivuga ameni yo mu izina rya Yesu Imana irambariye kugira ngo ibibazo byawe bihere akabizu uramba akabizu kugira ngo ibibazo byawe bihere bimene data jewe nagusengeye Imana irakubona akabizu kugira ngo byose bihere Dissolve! N'ishira rya Yesu yewe ndi kasuri ndaje gusenga ngaha Madamu hari mama de Ora kugiye kuva uyarega jewe nariko ndasenga amashetani agende wari kurasenga Chenjana gusengesha sivyo oya chenjana gusengesha ugiye kutubuza mu rwego chenjana muri no kaza gusengera abantu ba wabonye ro pastor tigeza adusezanya ro waje gusezanya tu oya nariko umvugira we n'ukuri kw'Imana jewe nimanye bumva nariko jewe narasigwa amavuta nk'aya reka tubirabe rero oya amavuta oya mupfa mupfa oya gupfa jewe nashaka narinde ko ndarengana urarengana barengana mu ryo wanje ntungirire nabi n'ukuri ndagusabye hajya bavuze ngo pastor wasizwa amavuta siko wavuze umengo wumva nta nubwo ari nabyo oya reka ndakwishe mvo kwiza ndetse ndakuze ahubwo reka ndakwereke jewe mvugira we reka ndabashinga waba kandi nujya niwe wundi mwese ndabajanirana oya wowe ukoze icyaha Imana yoguhana igiza y'uruno ubwo nubwo abantu b'amashetani waje kunukira mu rugo wanje oyaha jewe ndagowe wowe nyandagwa amahirwe wanyumva ego ukoze mbe cyangwa ni bibiri wazanye ige n'ijambo ry'Imana musengere ibyo byose urimo uravuga bitabe nk'uko urimo urabivuga none ego je ndagusengera hariya afite ikinogo natayemo abandi bapasitori nyinshi nawe wajya mu mubare wawe nyinshi banyumva neza ibyo n'amahirwe ndaguhaye hanyuma yego jewe ndagusengera I want problems always. Ikosa rito izo siri kuvako ndagusengere Mana yo mw'ijuru
ingoma. I want problems. urayumva neza Nanzurindi Samuel rimwe. Mana mfashe unkizire dayimoni n'inzira ya Yesu Kristo. Uyu mushayi indadayimoni ujyana amadayimoni mba ndimo ndasenga kandi kirazira kujya gusenga Imana dukanura. aho ushaka kunyicarira wowe niyo gahunda ufise Ujya nta mupastori yicara. Ndera ngo Ambwa. ndera derere. ikosa rito shenda kwica wowe Jewe ndagusengera no kuri kw'Imana. Yego wanashaka. Humiriza rero dusenge mutana. Humiriza dusenge. Mana byo mwijuru. Jewe umfashe unkure. Kuriyaya! madamu nawe rero urongora nawe ugatwara amadayimoni y'Imana. My God.